Donghnak ah bantuk in Baptist he caan hmangtu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna seh law, in hmang chin lengmang ko hna seh ti kha chim ka van duh. A donghnak phungchim a van a plan te chim ka van duhmi cu kan caan bantuk tein a donghnak kha hlabu na number 45 ka sa lai i a donghnak kha kan pastor Reverend Cung Bawi Thawng nih thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Atu cu kan phungchimtu ka pa ram upa Pu Van Hring ka van sawmnak si lai. Kan lungthin kha kau in rak om hna seh law Bawipa bia kan theihmi hi kan i nunpi khawh nakhnga thlacamnak he rak ngai hna usih timi te kha chim ka van duh. Ka lawm. Keimah hi Khrihfa upa upa bik ka si le tuhi kum dong lei ah upa bik a si ai tiah a siaherhmi le chim a duhmi te a um sual lai tiah caanṭha an ka senh i an ka pek i a ka petu an cungah hin kaa lawm tuk hringhran. Hi ka chim hnga ding cu upa bik si i an ka pek bantukin upa bik ka sinak in kan zoh hnanak le kan saduhthahpi hnanak tu ah hin ka rak chim te lai. Tunai kha kan music kha tlam a tling lo deuhmi a vun lo le mah ah khan kan thinlung kha hlasak zeitik ah dah hla kan sa lai tiah aa ngaih bakmi kha kan thinlung kha tlawmpal te a vun zaw rua ka ti. I keimah ka hmuhning mah khakha music lei rianṭuantu lawng kha rin loin mino zong kha kan thilri a ṭha maw ṭha lo kha ṭha tein check u law a ṭha lomi kha cu hlonh cang u law a ṭhami kha nan pale nih an in cawkpiak hna lai. Cawkpiak dingah nan pale nih kanmah nanmah kan fale nan hman dingah thilri cawk hi ri peng an si ko. An in cawkpiak hna lai. I hnahnawk ngai in lungretheih ngai in a ṭha lomi kha tuaitam lengmang ti hlah u. I Pathian nih thlua kan chuah i kan ngeih lomi cu phundang a si. Kan ti khawh lomi phundang a si. Kan ti khawh komi chungah hin cun a ṭha deuhmi te hi an in cawkpiak ko hna lai timi kha vun chim ka duh. Cun thla zapi thla a si ah ka rup song a si ah pakhat te keimah ka hmuh ning ah speaker hmang loin hla an sak tikah kan music a thang tuk ahcun zei hla an sak kan thei kho tawn lo. Speaker in an sak ahcun a than zong ah khan tlawmpal te kha ai ning deuh. I mah te kha balance tuah khawhnak ding te kha fakpi in kan zuampiak tuah u law cun hlasatu zong nih hin hla maw a bawmtu a si maw music maw a bawmtu si ti hi kan thleidan thiam ngaingai ko. Music cu hla bawmtu si. Music lo in hla kan sa kho ko. A hlan vialte kan pi le kan pu le music lo in hla an sa. An sa kho ko. Nain bawmtu ah music a vun um tikah a ṭha chinchin. I music tu nih hin hla kha khuh loin hla tu nih hin music kha a khuh awk kha a si. Mah ti khan a bia kha ṭha tein kan theih khawh hnga i zeidah hi hla te hi ai thim khawh chan a si ti te zong kha ruah awk kha tampi kan vun ngei hnga timi kha hla kong in tlawmpal te vun chim ka duh. Kan Khrihfabu hi a cunglei in keimah zoh in te ka vun zoh tikah hin Pathian nih hin nu can pa can tiin a kan tuahpiak hlah maw ti tluk khin tu hi ka ruahnak a um. Natein a si cu si lai lo. Pathian nih cun ai ruang tein nu le Bawipa hi a kan chia ko lai ti hnga hmuhning te kha si. Zei zei ruangah dah mah kha mah khan ka hmuh ti ahcun kan Khrihfabu chungah hin za ah 90 hi nu kan Khrihfabu chung nu za ah 90 hi Pathian thangṭhatnak ah direct in auh i Pathian a thangṭhat kho hnga ding hi za ah 90 hi nu an si. Pa cu za ah 20 hrawnghrang hi kan si hnga maw? Direct in tu hi kha rak tuah tiah auh hi si sehlaw pa hi cu za ah 20 kan si hnga maw? Nu cu za ah 90 hrawng kan Khrihfabu chungah hin an si. Mah cu hla lung ka, ka ti lo mu. Kha Pathian dawtnak vun chim tuah, ra tuah, ruah lo pin vun au ah khan nu cu an chim khawh cio ko lai. Pa hi a chim kho hnga ding kan tlawm te. Cun kan fale hika praise and worship a kan hruaitu hna khi zoh law nu lawng te an si khi mu. Pa pakhat hmanh an i tel lo khi. John kha a kan telpi le tu cu a kan kaltak. Mah khan Bik Bik nih khan tlawmpal te kha a hun telpi hna le ka lung a hun ṭha deuh le Bik Bik zong kha a tlau cheu. Takhan um hoi le pa bak hi tu hi praise and worship ah hin pa bak hi kan her tuk hi kan mit a vai ngai cu. Mah caah cun lentecelnak kan tuah ahcun fil ah khan pa cu an hei tam ngai ṭhan cu mu. Kan fale pa pawl hi tlawmpal te hi nan thazaang chuah deuh ko law hi pulpit cung te ah hin nan i dawhnak vialte kha nan nu le nan pa nih pulpit cung chung cung te ah hin in hmu tuan hna usih law ti kha sadu kan vun thah ngaingai. Sianginn kainak lei a si zongah khua kan ruat i hmailei ahcun hi te hi cu Khrihfabu le miphun caah bochan awk tlak a si te ko hnga lo maw, atu ning te hin a kal ahcun tiah kan timi pali panga hi nu lawng te an si ko. Nu lawng te an si. Mah chungah khan pa pakhat hmanh nan i tel rih lo. Sianginn nan kai le high school nan dih le cangka in sauful nganpi cu nan i cawk le nan pa le ca thiam lomi, holh a thiam lomi, thazaang tal in maw ka ṭang lo ahcun zeitindah ka fale ka zohkhenh hna lai tiah a timi nan pa le kan i tlaihmi bantuk te cu nan i tlaih te le construction ah nan lut cu mu. Pawcawmnak cio ah ruahsur lak i rianṭuan i innchungkhar a zohkhenhmi maw kan hngar deuh hna maw? Hi chungah aircon chung te ah a ṭhu i innchungkhar a zohkhenhmi dah kan hngar deuh hna? Keimah nih vest chiapi kai hruk le rianṭuan kai thawh le ka fale tlangval dawh dawh nih vest chiapi an i hruk ve le an i thawh ve ko kha cu a zoh zoh khawh ding an si lo cu. A zoh bak kan in zoh kho hna lo ka fale. Kha zawn te ah khan teirialnak te kha tlawmpal te kha teirialnak te kha vun i hrim deuh tuah u law tunai ka chimmi zawn te ah khan nan lung te kha vun lut deuh tuah selaw timi kha kum dongh a si le upa bik caan an ka pek bantukin keimah ka ruahnak le ka hmuhning ka siherning te kha ka vun chimmi si mu. Kan fale nu pawl zong hi mah khan ka ti tikah ai kanmah cu kan ṭhancho kan pa nih a duh rua lu ti nan ka ti sual lai. Mah kha si lo kan kan duh ngaingai hna. Zoh cim lo bak nan si. Khoika dah nan i dawh bik? Pulpit cungah nan i dawh bik. Pulpit cung i nan um ahhin khoika nan umnak hmanh in nan mui hi ai dawh ai dawh. Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw hmailei ah tunai ka chim kha panga paruk miphun le Khrihfabu nih bochan hnga ding minung cu. cu an si te ko hnga lo maw tiah kan timi hna hi kan fale nu nan si hi te rial u kan in bochan hna timi kha ka sehter bia ka vun chim duh. Nihin ni caan ai tet ngai an ti le natein caan an ka pekmi a si ko le keimah ka caan chung kha cu ka chim hnga ding kha ka zul hlei lai lo le an hmuh zong kha kai hnawt hlei lai lo keimah kal ning te khin ka kal ko lai le Baibal ca kai thimmi ka vun rel lai hi ai lo pah ai lo pah dih ko i natein ka vun rel dih ko hna lai. Genesis Genesis pahnih Genesis a ngan pahnih relnak kha 21 in ka rel lai. Relnak 21. Cun Bawipa nih mipa cu thu hluahmah in aa hngilhter i aa hngilh karah cun a hnakruh pakhat kha a zuh i cu a zuhnak cu thisa in a phih. Mipa hnakruh a zuhmi cun minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi. Cun mipa nih cun aa thawh i, mah te hi ka duhnak zawn te cu si mu, ai thawh i, atu hi pei keimah phun taktak a simi cu a si hi. Ka ruh in hika hin ka ruh i a ti le cu ka Baibal a ṭhing ah hin cun i a ti le a thar ah khan cun in a ti le in in ka rel ko lai mu. Ka ruh in lakmi ruh, ka sa in lakmi sa, a min ah nu siseh, zeicahtiah amah cu mipa chungin lakmi a si, a ti. Cucaah cun pei pa nih a nu le a pa a kaltak hna i a nupi he an i fonh i pumkhat i an caan hi a si cu. Cun a dang pakhat mah he ai lomi kha a bawmtu ah ka vun rel chap lai. Matthai, Matthai hleikua chung kha ka vun rel lai. Matthai hleikua. Jesuh nih cun a hramthawk in Pathian nih nu le pa in a ser hna. Cucaah pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i fonh lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai. An i fonh lai i cu hna pahnih cu pumkhat an si lai, tiah sertu nih cun a ti. Timi Cathiang chung ṭialmi kha nan rel bal lo maw? Cucaah pahnih an si ti lo i pakhat an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh tiah a ti. Cun mah hi ai lo, ai lo, ai lo pah komi Marka pahra relnak paruk in ka vun rel lai. Sihmanhsehlaw a hramthawk thil ser lio caan ah khan cun Cathiang nih Pathian nih nu le pa in a ser hna i cu ruangah cun pa nih a nu le a pa kha a kaltak hna lai i a nupi he an i kawm lai i an pahnih cun pakhat ah an cang lai. An pahnih cun pakhat ah an cang lai a ti bantuk khan a si. Cucaah pahnih an si ti lo, pakhat lawng an si cang. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen awk an si lo tiah a ti. Efesa 4 25 asilo 5 31. Cathiang nih a ti bang a ti bang in hi ruangah hin pa nih a nu le pa kha a kaltak hna lai i a nupi he khan an i kawm lai i an pahnih in pumkhat an si cang lai. Hi Cathiang bia nih hin a langhtermi biatak a um i cucu Khrih le Khrihfabu kong kha a si tiah ka hngalh. Asinain nanmah kong zongah hman khawh a si ve. Vale nih nan nupile cu nan pum nan i dawt bantukin nan dawt hna lai i nupile hna nupile nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Hihi ṭhitumnak ṭhitumnak a vun lo ngai. Ṭhitumnak he ṭhitumnak ah kan theih tawnmi Baibal a si i ṭhitum lonak ah hin hi Baibal hi kan thei tuk lo. I zeiruang ah dah mah hi ka kai thim ti ahcun a dang Baibal vialte hi kan theih lengmang le hi kong hi kan theih a tlawm bik rua tiin ka ruah. Kan theih a tlawm bik rua tiin ka ruah caah hi Baibal hi kai thimnak kha si. Tunai kha Pu Zel thla cammi kha keimah chim ka duhnak zong te a cam. Khrihfa nun, Khrihfa nun kan ngeih nakhnga timi kha a bik in Pu Zel nih a vun cammi kha Khrihfa nun si. Kei zong nih hi kan Baibal cang khan kha hmang in Khrihfa nun a si awk a simi kan nun hi a si maw si lo tunai ka chimmi Baibal khan in hneksak cio tuan hna usih. Pakhat cio kan nun kha in hneksak tuan hna usih. Khrihfa nun a si awk a simi kan nun hi a si le si lo kha tunai i kan relmi Baibal khan in hneksak tuan hna usih timi kha nihin chim ka duhmi si. I hneksak tuan hna usih. Ṭhen hnih in ka ṭhen lai. Nupi le va a ngei rih lomi hna caah ṭhenkhat nupi le va a ngei cangmi a ngeika in upa bik tiang caah ṭhenkhat ṭhen hnih in ka ṭhen lai. Ṭhe nih ram kan riah lio ah kei cu motor an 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 pawng te ah khan ka ṭhu le tin ka hei zuh tawn hna le voikhat cu ma kha ka zei lung ka chuak hui keimah in mong piak tuan hna ning ka ti le keimah nih ka mong le ṭhe kha ka sir ah ṭhu le mah lio ah cun bia ka ruah ṭhe nih Usipa YouTube nih mi bia an hal hna i a ka ti. A vun ka chim le nungak tlangval hika lei hall in cun boyfriend girlfriend nan ti maw? Ai daw bakmi ai kawm bakmi tuakhat kha an va kal hnawh hna le bia an hal hna ti anih cu fiang tein a rel khawhmi si ruangah khan keimah ka theih bal lomi kha a ka chimmi si le ka lung a ka suk tuk. Bia an va hal hna le na girlfriend hi na zum maw an ti le zumh. Na boyfriend hi na zum maw zumh. Hmailei ah ai married te ding in ai zum veve mi kan si tiah an an ti veve ti. Mah ahcun an Facebook le zelo vialte kha an hmaika ahcun an vun langhter i nu nih khan ka boyfriend tiah a timi tluk in contact a tuahmi kha pali panga an um ti. Mah tikah cun a boyfriend nih cun ziah na ka hlen a ti le an i ṭhen cawh ti maka cun an hmaika bak ah. Cun an va kal dih le inn khat te ah boyfriend girlfriend in mah Laimi cu kan si lai lo cu mu, a kan phung zong si lo cu. Inn khat te ah a rak um ṭimi kha an va kal hnawh hna le an hal hna le na zum maw? Zum. Na girlfriend hi na zum maw? Zum. An in ti veve. Mah ahcun an bank account kha an vun langhter le pa a bank khong ah khan minus a piah. Nu a bank khong ah khan thong 30 um. Mah tikah cun pa nih khan zei ruangah dah na ka hlen? Mah tluk har le sa in inn man ka pek. Piak khan hmanh ka ngei lo, ka bank ah minus um. Mah ahcun maw fangkhat te tal bawmhnak na ka tim lo. Mah bantuk minung maw mah tluk hin kan zumh a ti le an i si le makha pakhat in an i ṭhen ti. Mah te khan ai daw ai dawmi kha an va kal hnu hna le an ti cio hna le a haltu an hmai pakhat in an i ṭhen thluahmah ti. An i ṭhen thluahmah ko. Kha thithi nih mah bia cu a ka chim le ka leh lo, ah si tak ti ka ti le ka lung a ka suk ning hi kan chan tiluan hi kan chan tiluan le kan caan hi mah hi maw si? Kan caan hi mah hi maw si? Ka ti le kan hnulei biahalnak le lehnak nan tuah lio ah khan mah le nih khan Laimi cu boyfriend le girlfriend kan um lo. Kan rak ngei bal lo. Ṭha tein inn te ah ai lengkaimi, nu le pa hmai ah ai lengkaimi miphun kan si tiah fiang tein a rak ti cang mu. Mata cun tunai boyfriend, girlfriend tiah ai timi YouTube nih bia an va halmi hna chungah khan cun Laimi kan fale cu nan i tel lai ka zum lo. Natein kan i ralrin cu hau ve cang. Ka fale nan i ralrin a hau ve cang. Kha bantuk kha Laimi kan phung a rak si bal lo i Chinmi kan ziaza a rak si bal lo. Maca cun kha bantuk zawn te ah khan kan fale ralring deuh in um u law chan tiluan nih kanmah hi a kan hrawk lonak ding caah hin zeidah biapi Pathian bia in kan nun i tat lengmang hi a biapi bik a si ko. Tunai YouTube nih an halmi hna kha Khrihfa cu an si lem lai lo. Keimah ka zumhnak ah Khrihfa tu cu mah khan kan si awk a si lo timi kha kan fale ngakchia le nungak tlangval a simi vialte nan caah chim ka duhmi cu mah te kha si. Cun Nupi le va a ngei cangmi hna kan caah a ṭhen hinak ka vun kal lai. Pastor te chungkhar pahnih le church chairman le vice chairman in thawk hna usih law. Le kan i thah lio i le kan i thah lio ah khan thlacamnak an kan ngeihpiak lio ah khan atu ka relmi Baibal chungah khan pakhat khat cu an kan relpiak hrimhrim lai. Mah kan Baibal ah nupi cu nu le cu va le an hun cheu lawng a si timi Baibal ah um bal maw? Va le cu nupi le an hun cheu lawng a si timi Baibal ah um bal maw? Kei kha mah kha ka hmu bal lo. An hun cheu lawng a si timi kha Baibal. Baibal ah ka hmu bal lo. Pumkhat an si, an i fonh i pumkhat an si timi tunai ka relmi chung kha pumkhat an si timi lawng kha kei cu ka hmuhmi si. An i fonh i ti tikah tiva khatalei pakhat a ra khatalei pakhat a ra i an i fonh tikah cun tiva pakhat ai cang. Pahnih ai cang ti lo. Nang khatalei a rami na si le ka lei ka luang, kei khatalei a rami na si le ka lei ka luang ve lai tiah ti awk an ṭha lo. Mah kha fonh timi cu si. Na pum, nangmah na pum a simi na pum a simi caah zum awk nai tlak maw? Zum awk kai tlak maw? Na pum a simi na nupi caah zumhtlak in na nung maw? Zumhtlak in kan nung maw? Kan biakamnak lung maw Bawipa hmai ah cun a si kun lai na bia kam i ruat tuah. Kha kan biakam kha ruat ṭhan tuan hna usih. Thlacamnak an kan tuahpiak mi lio i kan biakam kha ruat ṭhan tuan hna usih. Na nupi theih loin na ngeihmi um maw? Na va theih loin na ngeihmi um maw? Na pum a si kha. Ka mit nih hin ka ke theih loin hmuh awk a ngeih awk si lo. Ka ban nih hin ka lu a thei lo dingmi a ngeih awk a um lo. Zeicah kum khat an si cang caah. Nu nupi thei lo Laitlang ahcun nupi le hi a tlangpi in an rak ṭha le thei lo in thil an tuah timi a neih hnu i vun theih ṭhan khawh chungmi te hi zeidah si? An thur voikhat chuan te a va thei lo in a nupi nih a nu le a pa a va ṭhen hna maw? Mai an sokhat le a va thei lo in a nu le a pa le a chung le khat lei kha a ṭhen hna maw? Mah hrawnghrang kha si. Laitlang ahcun a pian tuk. Kha kha cu a pian tuk. Ṭih a nung lo tuk. Hi ka ram ahcun zei ruangah dah pum khat a simi nih peng a khawng a dang ve kan ngei. Na pum si lo maw? Zei ruangah dah peng a khawng a dang ve kan ngei. Ruat tuah hmanh u, zeitluk in dah ṭih kan nung? Kan nun hi zeitluk in dah ṭih a nung? Zei ruangah dah na nupi theih lo hin Facebook account dang te nai tuah? Zeidah nai ruahchan? Zei ruangah dah na va theih lo hin Facebook account dang te nai tuah? Zeidah nai ruahchan? Nai ruahchanmi ṭih a nung ning kha na thei maw? Mah ruangah khan dakaw innchungkhar hi a thlum al sat in kan thlum al kho lo cu. Bank account le Facebook account a dang tein a ngeihnak nih khan zeitluk in dah na vapa he an hlatter, zeitluk in dah na nupi he an hlatter. A si ahcun na nupi nih khan hihi cu nanmah nan kawl in privacy nan ti maw? Privacy si ka zohpiak hlah an ti. Nan vale nih an ti ve. Privacy pum khat pakhat a simi ah khan privacy an ngei. A si awk si maw? Nu nih ka privacy si tiah a pum cheubang kha duhnak in a hmang kho maw? Pa nih keimah privacy si le tiah a pum cheubang kha duhnak in a hmang kho maw? iPhone cangmi pum khat a si cangmi cu takhan a si awk pakhat an um lo. Atu kan relmi Baibal ca khan kan nun cio kha in hneksak tuah hna hmanh usih. Bia kan i kam lio i kan i ṭhitum lio kha nan mitthlam ah cuanter u law mah lio i bia nan i kammi kha ruat ṭhan tuah hmanh u. Pum khat nan si cang tiah pei Baibal nih a kan ti cu. Hi Baibal hi kan zumhmi a si fawn cu. Mah caah cun kan privacy, kan pum ah privacy a ngei hnga ding cu Pathian lawnglawng si. Zeidah ngei lai? Hmailei chan kanmah nih kan thei kho lo. Pathian lawnglawng nih a theih. Amah privacy kan pum caah ngeimi. Zeitik ah dah kan thi lai? Kanmah nih kan thei lo. Theitu Pathian lawnglawng si. Nu le va a si cangmi nih kan pum ah a thli thup in kan ngei khomi zeihmanh um lo. Pathian bia si, keimah ka bia si lo mah hi Baibal ca nih a chimmi si. Kan ngei khomi pakhat hmanh um lo. Khrihfa nun a si hnga ding Khrihfa ṭhitumnak in ai ṭhiummi Khrihfa nun a si hnga dingmi Khrihfa chungkhar kan chungkhar ah Khrihfa nun a leng maw? Na thinlung ah tah Khrihfa nun in na nung maw? Khrihfa nun a si hnga ding cu tunai ka chimmi kha mah vialte kha Khrihfa nun a si awk cu a si. Pathian nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek ko seh.